Ei khublei phi ki paralok cha kiwa jooh wan u ya kyrchan lang ya kani ka channel ka yong i mo. Kwah pyntip ya phi kammon jait u khih phi. Wei miet wei step yow yoh poisa phi mo, yow pynyoo ya phi kattæ. Tæ yang yoo phi da chim o ni mukhu no, yoo. Pait ni skrngong da wan kha yoo. Yow ti o du wei mo katu. Suk ti phi. Kamwa da yoo phi kattæ mo, da ti wei o hini. Yoo phi. Pa yow kha yow kani ka sla mo. Yow bu wei o kani. Pait yow paralok ni wei. Ni skrngong yow so nong. Dep ni tæ, i manda dep u ti wei. Yow pynyoo ya phi kammon jait u leh khana man mo. Oi paralok, yoo phi da dap nong katu. Tu yow lai bu khana man. I man poi ha khana man yow pynyoo noh ya phi mo. Pait paralok, ini toh i khana mo, pynyoo ya phi kammon rukom bia. Yoo. Kriah pha rot. Yoo phi ni chem no. Chim phi wei kamni, pu phi kamni. Tæ kamni leh phi nong. Tæ lam. Katu nong. Tæ i manda dep o tæ yow pynyoo noh ya phi mo. Oi paralok, kamwa yoo phi kattæ da dep mo. Da lai o, lit yang o kattæ. Tæ wei chnga ya matu o mo lai se. Pait yoo phi kat tu rit ki do. Lai le ni mo. Oi paralok, yoo phi kini tæ ki pliar dang khnam. Tæ da kwah da thli phi leh dat. Phi ong wan. Yoo phi kattæ no. Leng u di ya lai tip. Ka chinu se ya lai tu. Leh phi ra um khyrngang phi. Yoo phi no. Mas kyreu bai. I chibet manda diang yow pynyoo ya phi mo. Pait paralok kattæ hini bu o wi nong, tæ yow pynyoo ya phi dep ini tæ yow. Yow dam o tan video mo, toh jingjar tan video nong. Yoo phi kamni nong. Bu phi kamtu. Bu phi kamtu nong. Kamtu bu phi. Tæ bu phi kamtu. Kamtu nong. Tæ i paralok step manda lai pyrkhai o tæ yow pynyoo noh ya phi mo. Yoo paralok kattæ da dep diang i mo da liwan ni pait. Wei iti da rah deiñ ki. Kamwa wan kamwa la liwan ni mo. I chini cha i nai dat kamni bai se ka khnam pait bun ko ya diang ka. Cha phi nai dat ti berka. Tæ i step manda lai pyrkhai tæ dang pynyoo ya phi. Tæ manda li dai tæ dang pynyoo yow, yow lait ong, lait phi ong pynro na mo. Good morning, paralok everyone. Rop mo, tæ da lap khai khana mi. Wei da lap sngi. Paralok tæ da poi mo. Tu yow khai no ri. I pyrkhai chwa mi wi mo. Yoo i phi ngat mo, ngat mo. Ni ngat e paralok. Si ha sa. Ju ong ki nai tæ. Mandem ngat chwa du nukong tæ. Du doh se tæ tip. Pait i pynyoo phi sa wi mo. Da pyrkhai sa wi tæ. ngat paralok ni da. To paralok ya chem ani. To wa dang ya khnang le charge phone no. Mo. Paralok yow kha ya suni no. Yow hi katu ka paralok. Pait paralok katæ da poi kha ya la chini mo. Tip daw yoh doh mo, yoh mo, tu ngat bha ko to mem doh de ka mo. Chu re tiang ka bru ka tæ. Tu kai ku stiar bai met ko na ring na pe. Dera chet tha no. Ko da ka bru bai. Lu phi ma doh no. Tæ tip daw yoh mo daw duk mo sa spet. Em kiwa bat niam bha da ong ki ne. Um em to da bat niam ki ka rukom ong ki mo. Ong ki lem ngat u sdang de. Yoh doh hi. Tæ tip kumon cha chuman hi mo kam tæ. Yow pait ani sa. Imat yow pyrchang kha ya doni mo. Chungat hi. To paralok manda dep da pynyoh mai phi mo. To paralok da yoo phi katæ da pynlait khyngang o. Tæ i manda dep yow pynyoh mai phi mo kanu yoh. Pait paralok manda dep katæ kamwa da yoh ani ar. Wo mi chi khnam. Wow, pait kam tu wat sa yoh. Ni tæ manda bu yoh. Dang yoh skajak bait em hiu teu la orang ra cha yung dim khleh lang kam tu da dap sa. Tæ i yoh poi ha yung manda li dai chi biat yoh pynyoh noi phi mo. Paralok ya chem ani no. Paralok katæ da poi ha yung tæ da li bo ni chi khnam ha tæ wa mo. Da poi tæ yoh pynyoh noi phi mo. Pait yong katæ da poi mo. Tip yoh bisa tia ma wei mi tu. Ambai, khleh lang phin tu. Ban bi. Pait, phi khnam chngai no. Katæ hini wam pu em yoh poisa mo, pu em kutia i tæ chibiat u yoh ni. Tæ i chibiat wan manda li dai sa ar khnam yoh pynyoh ni phi mo. Uni u ar khnam man katæ la li bo chan neng chitai hap lai noh da cycle yoh smat lai skur mo. I poi tai an yoh pynyoh noi phi mo. Oi paralok pait katæ da poi yoh hini mo. Tæ thuk hiaw pynlait i. Yoh. Paralok yoh. Tæ paralok tu kwah pynyoh phi. Khublei chibun, tæ ham dam like, subscribe mo paralok, ya chem ani next video.